Nyoe masalah jih di-stick video-video ureueng nyang deuh-deuh punggong, nyang deuh-deuh apa, seksi-seksi. Nyang meucewek lé gobnyan, ureueng nyang punggong raya cit. Oh, gawat lagoe Teungku meunan. Mandum, mandum Teungku korban, bak DM lôn. Na lôn kalon nyang modern Teungku lakèe leumbôi WA nan bak live. Tadri mandum geulepak nyan. Teungku modern jak keudip-keudip mata, jak peuleumah ganteng droe pih nan na cit dum bak TikTok. Nyang modern jak peutimang kipèk bajèe peutimang. Nah. Jai that takalon Teungku, Teungku meukulu bana nyan. Hajar laju memang meunyoe hana seunang gobnyan geupék pu, geupék laporan silakan. Na dasar dari droe keuh. Óh lheueh nyan piléh pandang ka lheueh lôn kalon modern-modern Teungku. Jai that-that nyang pencemar nama baik bansa Aceh dan maruah, tapi Teungku geupiléh bulu, pandang bulu di saat mengkritik. Han hana sama rata, piléh ateueh ureueng toh nyang le follower, toh nyang lagak, toh nyang seksi. Ya, padahai jai that-that pih meunyoe ureueng nyang seksi hana tari dan hana ramé follower, hana i-stick lé Teungku nyan. Nyan taturi mandum permasalahan nyan. Ya, ilôn peuré saboh Teungku beukritik ata lôn digoe nah. Hai jikritik nyoe na jabatan bak pemerintah, khusus seleb-seleb nyang hana ituri mantong, nyan kritik lé jih. Peue nyang bangga-banggakan bak pemerintah nyan, hareuem dipajoh dum bak pemerintah nyan, disumpah deungon kitab suci Al-Quran. Melaksanakan huköm hana nyang lagèe Al-Quran. Awaknyan mamandum nyang para pejabat, mamandum awaknyan dipeusumpah deungon kitab suci Al-Quran. Peue na sadar droe? Na sadar droe geuh nyan, i Teungku-teungku. Nyan hana payah suah idroe, meunyoe memang geujak lapor, idroe keuh ba laporan cit beulagèe nyan. Hana lôn memang kulapor. Karena dasar dari droe keuh. Lôn Abu ada hana ilapor lé gobnyan, lôn kulapor. Karena pakon? Nama lôn ka dipampang bak TikTok gobnyan. Nyan ka keuneuk ITE. Nama lôn ka jelas that dipampang bak TikTok gobnyan. Sedangkan lôn kuim. Lôn hana kuposting sapeue. Oh, masalah lôn kupeutupat masalah baroesa gobnyan yue ék. Keunoe ka, keunoe ék Anita, Anita tulông ék keunoe, lôn ék. Rupa jih sengaja diyue ék, yak peumalée lôn, yak rekam layar, abéh nyan yak peutamong bak VT gobnyan. Hana masalah, dipeutamong lam TikTok gobnyan nyan udah ITE. Nama lôn jelas that terpampang dan lôn sudah screenshot bak TikTok gobnyan, adak gapoh lé gobnyan, lôn ka na bukti. Ya, beutôi. Meunyoe memang na bukti, hajar laju, lapor laju, peue nyang ka memang. Kai tamong bak huköm peue. Bah laju tamong peue nyang ka. Kon dasar dari droe keuh sebab gobnyan nyang kritik gob, silakan. Beutôi, ya. Pane na Teungku meukulu bana dum nyan. Hana lôn patéh pih meusaboh. Peue Teungku peumalée droe keudroe. Oh. Abéh nyan, meungon lôn, meungon, teutap lôn meungon. Kon hana lôn meungon. Sampai baroesa lôn tanyong lagèe nyoe. Aduh, hana payah gift-gift. Hai, sampai baroesa lôn tanyong lagèe nyoe. Na droeneuh, Teungku, nyoe lôn tanyong bak droe, Abi, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Na tom droeneuh neupakat meureumpok lôn? Demi Allah, demi Rasulullah, hana lôn. Oh, meunyoe memang droeneuh neupeugah hana, ka keuh hana peue. Ya, beutôi si Kali Setiawan. Sampai droeneuh neupakat si Kali Setiawan, neurayu-rayu Kali Setiawan neupakat meureumpok ngon lôn, lôn han kutem. Sabab peue? Sabab droeneuh lakoe gob, lôn han ék kumeurusan. Oh my. Kupeugah. Abéh nyan droeneuh na tom neutamong bak live lôn, Abi. Demi Allah, lôn hana. Mungkin nyan akun laén, kiban cara Abu akun laén, sedangkan muka-muka gobnyan. Gobnyan teungoh iba moto, ipakèk kupiah. Kiban cara nyan akun kon akun gobnyan. Kiban cara. Abéh nyan, munafék mandum. Jeuet cit lôn. Nyan Teungku munafék jai that-that bak TikTok. Nyan Teungku tetap geubila Teungku, apapun kesalahan Teungku tetap geubila ureueng droe. Ya, Abu. Abéh nyan Abu sumpah-sumpah demi Allah lôn, lôn meunyoe lagèe nyan Islam lôn, lôn uroe nyoe kupuasa, ipeugah. Ka, hana lôn peugah-peugah cit bak Kalis. Maksud jih tidak mau melibatkan orang lain lagi. Oh, ka keuh lôn, ka keuh. Hai, Kak Anita. Hai, Kak Anita. Hai, Kak Anita, man sampai na geuék inong nyan, na geuék sampai droeneuh. Peue geuteupat? Nyang keuh ipeugah, neutanyong nyoe bak kujak ngon inong droeneuh. Man troh bak tok ék, troh bak dumpeue-dumpeue inong jih tamong lam kama manoe. Sampai ka baroesa, sampai baroesa watèe peugah, sumpah demi Allah, langsung inong jih peugah, "Eh, Abi, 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 bèk neumeusumpah, Abi, bèk neumeusumpah." Karena apa? Istrinya takut lagèe nyan meusumpah cekang abah-abah, cekang jaroe-jaroe. Karena apa? Kebiasaan dalam kebohongan membawa nama Allah. Ya, betul, ya. Hana mungken inong jih ketakutan langsung bilang, "Abi, Abi, bèk sumpah, bèk sumpah." Pakon nyang di stit video, nyang dipeutamong video lôn nyang kupeugah seleb agai. Sabab peue nak peureuet marwah lôn sebagai seleb? Lôn hana background negatif. Lôn tidak pernah melakukan hal-hal yang di luar batas. Lôn buet droe mita péng bak TikTok mantong lôn hantom kuék bak room gob. Ya, betul ya. Jadi meunyoe peumalée-peumalée lôn, hana hal nyang dipeumalée. Ha, lôn hana hal nyang peumalée. Gobnyan seubeuna jih seumeusti jih nyang malée. Teungku, peue teungku lagèe nyang teungku pukol rumoh. Ya. Gadoh yue uroh pukoi inong laén, pukoi inong droe rumoh hana beutôi yue uroh. Meunyoe beutôi pukoi inong rumoh kan mita pukoi laén. Betul, betul ya, betul. Tapi netizen inoe, si Rajul nyan hana wajéb jih keu teungku lagèe nyan, lagèe nyan tipe. Karena netizen jinoe, bang, karena nama jih teungku, jih diceramah, hei, lôn durhaka ngon teungku, donya karap akhé. Hai teupeu teungku i likot kiban. Betul, Yan. Hai teupeu, nyang diteupeu teungku, sabab betul, betul. Marwah jih terjaga karena Teungku Ali Al-Bukhari baroesa iék na Teungku Ali, dihargai lé gob. Na Abu Serapo dihargai lé gob. Karena na teungku-teungku nyan keuh maka jih gobnyan dihargai, menutupi keburukan gobnyan. Betul, betul. Betul. Betul nyan lôn patéh. Tetap lôn patéh nyan. Baroesa hana teuga that lôn kuseukat gobnyan karena na Teungku Wali Al-Bukhari nyan kuhargai. Karena peue? Paléh lôn ngon Abi nyan bèk sampai keu teungku-teungku laén karena lôn hana masalah ngon teungku laén. Ha, jadi Teungku Hinan nyan hanjeuet dibela lôn karena lôn baroesa hana bukti sapeue. Jadi, apabila jinoe, miseu seandai jih teungku nyan ditanyong bak lôn, lôn jeuet kubuktikan. Nyoe geusumpah-sumpah lagèe nyoe, geusumpah nyoe deungoe. Kupeugah. Nyoe si Kalis jeuet keu saksi, nyan Kalis Setiawan kupeugah. Jeuet keu ureueng seumeungeut kupeugah buet lôn. Sampai peugah lé Kalis, meunyoe droeneuh neupeugah laporan kak, lôn neupeudong keu saksi. Karena nyan memang beutôi ata na. Nyan peugah lé si Kalis. Oh, meunyoe meunan memang peugah laporan laju keudeh. Memang lôn lapor. Lôn aku tem nama lôn laju keudeh. Cok, cok bukti berarti. Ba bukti leumah. Cukup hék tu, ipahanco lé jih siat sagai. Lôn aku tem. Adak ku tem ya, mati lôn. Jameun ka lheueh ngon inong, lôn turi ka droeneuh Kak Ratu kan? Inong Sikri. Ya, ya, ya. Ya, ya. Kan ku tem ék, kenapa lôn tidak melakukan kesalahan? Betul, ya. Jih peue? Tidak terbukti kan? Ya, hana. Nyang lakèe-lakèe péng ngon lôn na 60 juta. Daripada kujok keu jih, mangat kujok keu aneuk yatim. Betul. Ngon lôn hana peue ya, cu, ya pikir-pikir jih teungku. Dumna ék, meunyoe seandai jih memang beutôi, ya laporkan, silahkan laporkan lôn. Lôn hana salah ku. Ha, kan memang beutôi. Lôn hana peureulèe lôn yö keu jih, keu Allah ku yö. Keupeue keu jih yö keu manusia. Meunyoe teungku hana lagèe nyan, yak peudeuh moto. Na saboh moto yak peudeuh. Yak peugah-peugah mantong. Jadi netizen kena turi ya. Bidadari, bidadari. Na nyoe bak lôn, na ureueng kirém bak lôn keunoe. Peue kirém, Abu? Ya, bau. Lôn baroesa bubar ngon awaknyan. Salah berarti dari mulut, dari mulut. Kan, pendek. Dia dari mulut tu kan? Kok dari mulut lôn menyaksikan langsung live? Na rekaman live. Ata ureueng kirém nyoe. Jangan lagi, dia upload ke media gitu ya. Tabaroi, tabaroi. Oh, nyoe na peuding tu. Kak, ada tak mana? Acok macam bukti mandum. Tanyoe phon-phon gobnyan ini tamong-tamong bak live. Tanyoe pane sempat tarekam kan? Mana yang chat-chat ngon inong-inong nyan kan mantong na, ka peuleumah aju untuk ka peuleumah bukti bèk. Nan ka bro. Meunyoe lôn memang aku tem jangankan nyan kak, nyoe memang na ureueng kirém bak lôn. Karena apa? Kalau diposting nan lôn bak TikTok, phon kukalon, oh, itôp, itôp mandum, meunyoe su mandum na. Ha, mandum na kan. Ha, jadi nyoe lantaran ka dipeuduek nan lôn bak TikTok gobnyan, nyan han kuteurimong. Sabab jinoe kan yang tersebar bahwa ramé ureueng jinoe kayak fitnah teungku. Maka jih kan daripada jeuet keu haba-haba lagèe nyan brok nan kah pih, bèk ka buktikan laju jinoe peue mandum. Maka jih, ka lheueh kupeugah bunoe, nyoe kukalon lé sampai di mana dia sanggup bermain sandiwara. Saboh mantong kupeutamong bak TikTok lôn. Ha. Pasti netizen nanti, oh, meunoe kelakuan teungku, oh meunan, nyoe editan, nyoe, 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 nyoe. Satu aja kita masukin nanti. Hana peureulèe lé. Tapi nyoe kana izin dari gobnyan, karena kana izin dari gobnyan, yue peuék. Jadi bèk singoh enteuk peugah ada pencemaran nama baik. Bèk ipeugah enteuk lôn ITE. Cuma nyoe karena aku jaga, aku peutamong ilèe, jih ka ipeutamong nan lôn. Beuh, jadi hana kubalah ilèe nyoe, kudiamkan dulu. Tapi baroesa na izin dari jih. Meunyoe memang na ka peuék ju, na apa na? Nah, nah, betul, betul, ya. Nah, lôn na lôn deungoe memang laju keuh. Berarti nyoe memang hana lé salah nanti lapor si Anita peugah pencemaran nama baik Teungku, sabab na geupeuék keudroe geubaroe. Oh. Ya. Ha, jadi lôn gata mati ju tiga meugageutong ié lai jakong. Jadi lôn aku tem, karena malée that nan lôn. Malée that nan lôn lagée nyang diposting abéh nyan, lôn sabab hantom kubermasalah ngon gob. Hantom kubermasalah, hantom kupeugah-peugah tingkah, hantom kuyok-yok droe bak TikTok, lôn buet droe ku, kumeukat keudroe. Hai, hai Kak Anita. Kak Anita, masalah jih, iraneuh hantom keunong kasus ngon soe-soe, giliran keunong kasus sigoe kan ngon Teungku, ipike lé gob beutôi-beutôi that nan. Nyang keuh ipike lé gob, lôn ka brok kai sabab ngon Teungku. Mak Arda, Teungku kamoe ideh Barat Selatan tabloe HP tayue meu'en TikTok, han geumeu'en TikTok. Boleh na, nyoe Teungku lawét nyoe ka lagée Hollywood geudeh. Teungku-teungku lawét nyoe lagée-lagée Hollywood dum ka. Watée ta-eu gaya na ka lagée selebriti keudeh. Ha, pakon han geuleueng ka karpet adak meudeh. Karpet mirah lewat Teungku. Kon jeuet. Hai, hai, Abu Cik, Abu Cik, Abu Cik. Abu Cik. Droeneuh na ék moto. Eh, Teungku na ék moto, droeneuh na ék moto. Kon masalah keu moto. Asai ék tauha meukapai pih taék. Neupeugah, maka jih neupeugah fiti droeneuh Abu neuék-ék moto, neuyue rekam neupakai filter bék tuwoe. Oh. Neupakai filter muka droeneuh beuglowing. Watée live-live pokok lidah. Buka. Teuma nyan hana diwoe keu sifeuet ria nyan kiban? Hana, apa ni na ria nyan dipeugah? Nyan hana diwoe keu sifeuet ria ataupun sombong. Watée lheueh dipeumalée lôn bak TikTok, jak peudeuh nyoe hai rumoh nyoe rumoh dari péng TikTok. Kalon nyoe rumoh dari péng TikTok. Nyan Teungku, itulah seorang Teungku. Oh na, meunyoe nyan hana lôn bantah, Teungku lét donya. Dan diikuti oleh ureuëng-ureuëng munafék. Ha? Ureuëng munafék dum nyang peureute nyang bila-bila Teungku, ya. Teungku pih kon Teungku deungon kareuna Allah, Teungku deungon kareuna rupiah, Teungku ka lheueh lagée tapeugah. Teungku ego dum. Nyan keuh. Betul, ya. Jai that di nanggroe Aceh nyan, nyan. Nyang bék geupeutanggung jaweueb singoh nyang bék ka geupike droe geuh Teungku hana dosa. Nyang bék geupike droe geuh Teungku hana dosa, leumpah brat dosa. Kareuna inong meunyoe sidroe Teungku hadapi musoh nyoe deungon keulembutan. Nyan deungon keusabaran. Tapi Teungku lawét nyoe nyata-nyata takalon. Meunyoe ngon kée cit kuyue jak lét bui saboh-saboh, meuhan kuyue jak lét bui, neujak lét ma, neujak keudeh saboh kaka. Meunyoe memang meunegakkan huköm, jangan memilih mandang. Bék piléh rot, piléh ureuëng. Jai that-that inong meunyoe takalon. Meuribée droe bansa Aceh nyang meuceureuna nama Aceh. Nyan, tapi watée geusetik saboh-saboh video teupandang ureuëng nyoe nyang aneh Teungku lawét nyoe. Ah, paléh-paléh kée meunyoe memang kukeuneuk kritik hana seumbarangan, mandum. Jai that lôn kalon, watée awak nyoe mupake kadang hana mupu-mupu. Lôn tamong inan kai tupu beusi ka geujawin keunoe dalam. Saboh saho preue hana meucéh kuak kujak seutik. Ah, meunyoe memang ureuëng nyan Teungku, ya, tegakkan meubeutôi-beutôi, bék piléh-piléh ureuëng. Beutôi, ya. Jai that nanggroe Aceh nyan nyang peumalée Aceh. Malam pakon han geujak sipak ureuëng nyang duek-duek bak kafe deh. Jai that kon hana. Teungku jak surah kitab keunoe bak TikTok, ditiek jih ka terima kasih. Nyoe Abu, meureumpok lôn keudeh barosa bak peue indatu, bak di Bernun. Nyai peugah hana sit. Teungoh ngopi beuh Teungku nyan nyang mupake ngon lôn nyoe, teungoh ngopi, teungoh video call ngon inong. Peue peugah hana? Lôn kukalon keu mata droe, keu mata ulée lôn. Ka lheueh kupeugah lé lôn, nyang pat bak fiti lôn kutak nan lôn si rajul nyang geuyue setik fiti goyang masal bak panté di Aceh. Hai keujeuet setik, karena pakon na pejabat salah, na pejabat sidroe dua inan dalam nyan, hai keujeuet setik lé jih. Jai, jai, meunyoe memang meunyoe ureuëng-ureuëng nyang bersangkutan dengan pejabat, memang para teungku-teungku mandum. Contoh nyoe bék tapeugah peue laén, contoh. Ah, lôn seubut nan nama sidroe, ata cit ka lawan deungon lôn, ya, lé. Cut Bul. Kiban dipeumalée Aceh. Na peunah Teungku setik saboh video. Na peunah Teungku meunyeubut? Hana. Padahai nyan cukup parah. Tapi Abu, na, nyan meunyoe nyan, lôn hana pungkiri, na. Na, tapi siat. Na, watée tuntut balek lé Cut Bul kan. Ka seungab mandum. Lagée manok keunong taeu. Teungku dum pane na. Yo keu jabatan. Nyang seubeutôi jih meunyoe geukeuneuk tuntaskan lé para teungku, Hana meucéh di-upload deungon péng, inoe huköm mempermalukan Aceh. Tapi Teungku geusurot. Karena pakon geusurot? Inong Cut Bul, ureueng dalam partai PA. Kam ho, na jabatan bacut. Nyan toe deungon Bupati Aceh Utara, Cik Mat. Tateupeue mandum adoe meutuah. Nyang meunyoe memang beutôi geukeuneuk setik saboh-saboh video, bèk piléh ureueng, nyoe si pulan, nyoe si pulen. Nyang meunyoe lôn kritik, lôn peugah laju, cuma hana lôn seubut nan. Nah, mandum lôn tusoe, hana lôn seubut nan, bah pih nyang ka jeuet keu seleb Aceh, meunyoe lôn kritik sangat that mat malèe Aceh cit. Cuma lôn seungab mantong. Hana peureulèe lôn jak lakukan, hana peureulèe lôn jak setik-setik video gop. Kecuali lôn meunyoe ka meulanggeh deungon agama, nyan ka urusan lôn laju. Nah, hai, hai, Abu Syik. Hai, Abu Syik. Nah. Man ipeugah, Raden ipeugah gob peumalèe Aceh, gob ipeugah Raden peumalèe Aceh kiban nan. Ikèe peue kupeumalèe Aceh, kupuka pikeran, kupuka utak bèk keunong tipèe bak peureuté teungku-teungku meukulu bana dum. Peureuté teungku-teungku lét harta dum. Ulama-ulama nyang peujuang partai dum, nyang ka jahé dum, maka ganti nyoe ganti jéh dum. Mantong tadeungoe. Mantong tadeungoe bak indatu deukon ka hareuem tadarus, hareuem nyoe, hareuem jéh, dumpeue-dumpeue ka hareuem. Nyoe nyang wajéb talawan inoe. Beujeuet hareuem tadarus. Nyang urusan lôn deungon ulama, nyang penting lôn bèk lôn kheun keu ulama Rabbi, ka habéh urusan. Ulama su nyan wajéb geuyue lawan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Musoh Nabi nyan. Peue na geuturi nyang toh ulama Rabbi, nyang toh ulama su, bèk ka ulama, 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 ulama aju. Nyoe hana suah tabahas peukara ulama nyan karena permasalahan lôn pribadi ngon ulama su. Hana peue lôn, abéh nyan bak media, Abu, bak media kan, ini bidadari surga lagèe baroe peugah, "Hai Anita, droe keuh ka sadar droe, siribèe goe lagak awak inong lôn ngon droe keuh." Lôn nggak perlu, memang hana lagak lôn. Memang lagak that inong droeneuh. Tapi peugah, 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 siribèe goe lagak inong nyan, peugah. Posting inong droeneuh bak TikTok seakan-akan bidadari surga, tapi di likot kah ka ba-ba inong-inong laén nyang pura-pura ngon droe keuh meuturi bak TikTok padahai cewek kah. Meunan payah takheun. Memang nyo, yak ba yak peuturi, peuturi, peurab-rab, pokok jih nyoe ngon, nyoe ngon, padahai meucewek dua. Peue yak peugah bak lôn yak ba-ba bangai. Oh, berarti geudok mantong Teungku, ah. Maha na lôn kalon na Teungku lakèe leumbôi, leumbôi aneuk inong bak live na cit. Oh, na Abu Cik, na. Na. Oh, na takalon oleh nyan watèe surah kitab modern watèe ditiek jih saboh macam-macam na Teungku, Allah Rabbi, kan tak fitnah kan? Na cit kan hana ka, Kak Ratu, na. Minta nomor WA teungoh geu-live inong nyan yak tamong yak lakèe nomor WA na kan hana. Cuma itu jeuet babana Allah, sumpah demi Allah nyan seorang teungku. Langsung peugah lé inong jih. Bèk meusumpah Abi, bèk meusumpah Abi, bahaya that sumpah. Sabab peue? Karena gobnyan sering that meusumpah dalam kebohongan. Berarti inong geuteupeue, meuhan han geukheun lagèe nyan. Ah, maka jih. Kon lawan meunyoe memang ka geujak peumalèe, ka geujak peujih, pu teuma. Lapor, lapor laju. Ya, memang lôn lapor. Video nyoe hana lôn deungoe ata ureueng kirém sinoe bak lôn nyoe, Pak, nyoe. Baroe debat hana lôn turi peuet droe na sinoe deuh ureueng. Abi Raju nyang na lôn turi soe na. Peuet droe inoe na bak lôn. Ata baroe lah. Ata baroe nyan. Tak teuga ureueng paké Abi Rajul nyan bak nyang patéh je. Ata ureueng kirém. Ata ureueng kirém. Malèe teungku-teungku laén. Kan geuseumeubeuet mantong bak TikTok nyoe. Daleh geujak meudawa, rata lungkik geujak meudawa geuh nyan. Hana ngon agam ngon inong keumah. Sang-sang ka nyoe-nyoe that lagèe geupeubuet-buet. Kan masalah jih lapor ju ka soe masi ju. Ikèe nyoe ka soe masi jih. Meunyoe ka soe masi jih, kujamin na cit itoh ié lé ija pinggang nyan, peue peugah sigam nyan. Ka soe masi ju lé tiga. Aku, nyan aku tem im, karena barosa ka lheueh kuseungab, ka lheueh kudiam-diam, kudiam-diam. Kutop akun sebenarnya lebih dekat menghindarkan, biar bah bèk peugah lôn pansos, peureulèe-peureulèe follower, kutop akun. Kai demi pansos, langsung ipeugah, apa tu, seleb ka lari terbirit-birit. Padahai gobnyan nyang peutreun lôn bak live, kuyue up lom hai tem lé, bah ureueng mandum ipeugah lôn iya. Sebegitu hebatnya permainan gobnyan. Ai, na lawan laju, meunyoe memang ka geujak peumalée keuh lawan laju peue teuma. Aku nyan. Permasalahan bacut. Kon jeuet geutôp keupeue nyang harus geujak setik video gob, keupeue nyang harus geujak tarék komen gob. Urusan droe, urusan droe laju. Secara real, hang keujeuet setik nyang sakét that até deh. Hai, balai, balai. Anita, nyoe rupa jih nyang sakét that kheun hai. Preh deungoe beuh. Nyang pakat meureumpok uroe jih watèe ulôn ngon Kalis meureumpok Banda Aceh napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, fitnah akhir zaman. Nikoh video. Abi laju. Mita intang teuh nyang jeuet neupeubrok ureueng. Kak, nyan, mati kamera, Kak, bèk neupeudeuh-peudeuh. Neupeudeungoe su mantong. Neupeudeungoe su mantong. Gara-gara apa? Izin kau. Izin kau. Na deungoe. Oh, nyang VT nyang tong, Kak. Nyang barô geupeuék, nyang barô geupeuék. Ya, ya, peugah droe keuh ka fitnah geuh nyan. Eh, Teungku, balasan na neulakée meureumpok na, keuh nyan nyang geusetik. Ka lheueh kukubah, ka lheueh kukubah ni kalon hai, lôn meu ku-follow back tan. Nanti barô ipeugah hana follow lôn. Kapeudeuh lagèe teuk Nita mangat kalon lé netizen, netizen nyang pembela-pembela Teungku nyan, kapeudeuh lagèe teuk na ka ikuti balik. Neukoh video, neumita intang teuh nyang jeuet neupeubrok ureueng. Beureh. Pakon neukoh, pakon neucok video peunoh. Watèe plueng jih bunoe. Eh, watèe plueng jih bunoe. Padahai lôn hana kuplueng. Peugah. Geupeutreun, geupeutreun droe keuh. Geupeutreun, watèe kupeugah kukomen-komen up, up lagi. Hai pura-pura hai baca. I komen. Kacok ka screenshot meunyoe gobnyan hana geufollow. Untuk meunyoe geumeusumpah ka peuleumah bukti, meunan lagèe. Sang, kalon beuh, sang barô watèe kupeugah-peugah. Teungku tidak pernah mengaku kesalahan, ka geukira droe geuh Teungku. Ya, ureueng bi naseuhat keu gob, padahai droe geuh hana naseuhat. Ya, beutôi. Hah? Nyang ngon tukoh u baru timang. Teungku peutimang bong dum, ka lheueh taeu Teungku peutimang kipèk bajèe. Ah, peutimang jeuem beusingèt bèk singèt. Ka tadoe mandum nyan Teungku. Oleh nyan Teungku watèe ka lheueh dipeugah. Saba basot rot watèe dipeugah. Racun nyan, tailèh dipakai filter lagèe inong, lèk-lèk lidah na, lagèe lidah uleue lah, em takalon beh. Filter. Teungku lagèe Bollywood ka lawét nyoe. Nyoe, beutôi lôn peugah, lagèe Bollywood dungka Teungku lawét nyoe. Kon hana, nyoe kon tak ba fitnah, kon tak ba fitnah kon, tapi kenyataan jinoe, Teungku. Bèk an tapeugah peue laén, Teungku geujak hijrah bak makam ukuran musik, musik ma dipakèk nyan ban kureueng aja Teungku. Allahu Rabbi. Nyan dijak bak kuburan, man kiban paléh Teungku, göt tapeugah Teungku inoe lawét nyoe. Hai na Teungku, alhamdulillah, meunyoe Teungku nyang jroh kan, han geumeu'en sagai-sagai TikTok, malèe geuh. Nyan piasan donya nyang hana geujak peutimang bong, hana geujak tarék-tarék ata gob, geujak peumalèe gob di Teungku. Teungku lawét nyoe cit Teungku mupat dum, Teungku ba fitnah dum. Ka lheueh tapeugah lagoe ka meurasa droe geuh Teungku nyang ureueng bi naseuhat keu gob. Droe geuh padahai kon cirét lé. Ka meutungkiek padahai droe geuh. Peue geujak naseuhat gob, adak meusang droe tidak berbuat kesalahan hana peue-peue. Adak meusang droe teuh hana sifeuet ego hana masalah. Adak meusang droe teuh hana sifeuet keangkuhan hana masalah dan kesombongan. Nyoe Teungku sombong dum. Surah kitab inoe bak video live ditiek paoh sineuk lé gob, ka tôp hana lé surah kitab. Wong nanti udah rezeki nu, cit rang dua ka tempur bagi-bagi nyan modern-modern Teungku hana lé surah kitab. Meunan Teungku seutakat, nauzubillahi min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn, meunyoe toe ngon kèe tapak kupeuglueng nyoe. Beutôi meunyoe lagèe-lagèe nyan. Kon deungon kareuna Allah jinoe watèe geujak surah kitab, kon peubrok Teungku, kon na ilôn beubuta mata jih lôn peugah, na lôn kalon lagèe nyan. Nyan kon tajak ba fitnah.